Wi lok ma mewa me nino matin waco ni, Ngut ki bedo leng, ngut ki bedo leng. Wakwano lok pa Lubanga ma tye i Luka cura pyeraryo wiye angwen, wacako kwanone ki i tyeng pyerangwen wiye abic ci wagiko i tyeng pyerangwen wiye abiro. Luka 24, kwan cakke pi ngwen abic nio wa pi ngwen abiro. Lubanga oyabo tamgi wek guniang ginacoya. Owaco botgi ni, Yam gicoyo kit man ni, Kricito ma Lubanga oyero myero onen can, ci i nino me adekke myero ocergi i kin jo muto. Dok omyero gitit lok kom ngut ma kelo weko bal i nyinge bot rok ducu kun gicako ki i Jerucalem. Wun lucaden me lok man, nen acwalo botwu gin ma Wora ociko, ento myero wubed i Jerucalem nio ka gibirukowu ki tek ma a ki i polo. Ber kipwo Rwotwa Yecu. Wawinyo gin ma Lubanga oloko. I kare ma Yecu tye kacel ki lukwenane, kare ma dong ocer ci obino oribbe ki lukwenane kacel ci gin ma okwongo timone bot lukwena pien ni en ongeyo ka maleng ni ebia dong eweko lukwena i dog tic. I kare ma Yecu tye ka wot ki lukwena, onongo lukwena pe gucung i kom ginacoya, lukwena pe ocung i kom Baibul, lukwena ocung i kom Yecu aye. Ma ka Yecu woto, gin ma Yecu tiyo en aye lukwena lubo, gin ma Yecu loko en aye lukwena loko, winyo, tiyo, tam ma Yecu miyo en aye lukwena winyo. Yecu aye ocung i kom ginacoya, en omiyo ka loko ki lwaki ci loko i kom lok ma yam kicoyo i buk pa lunebi, loko i kom lok ma yam kicoyo i buk pa Moses. En aye onongo tye ka tic ki Ginacoya, en aye onongo tye ka tic ki Baibul. Ento lukwena onongo wanggi tye i kom Yecu keken. Ento Yecu onongo ni kit macalo dong en ma lukwena onongo wanggi tye i kome-ni, en dong ebiweko lukwena. Kit macalo ebiweko lukwena-ni, kit macalo en ociko ni pe abiwekowu macalo lutino kic, abiwekowu i cing cwiny maleng. Ma en Cwiny Maleng aye bibedo dong ka wot kwedwu kit ma an abedo ka wot kwedwu-ni. Ber kipwo Rwotwa Yecu. Medde pud ki kwayo kica pi galle ki cawa ma nyonyo pa muno tye ka wire ki yamo. Onongo watye ka wacci Yecu owaco bot lwak ma gubedo ka winyo en i pwonye, owaco lok ducu ma tye i Baibul, lok ducu ma tye i Ginacoya, ma lupwony cik Gin gipwonyowu kwede, wumaki, dok wuti ki lok ma gin gipwonyowu kwede-ni, wuti kit ma gin waco-ni kikome. Ka giwaco ni pe iwor jogi, in icit pe iwor jogi. Ka iwaco ni pe itim abor, cit pe itim abor. Ka iwaco ni pe ineki, cit pe ineki. Pien ni pwony ma gin gipwonyo-ni gitye ka pwonyo gin ma Lubanga aye oweko kicoyo, pe gin aye ocoyo. Ento gin gibedo i wi kom pa Moses. Pe pwonyo wun ki cik, ento gin pe tiyo kwede. Meno gin ma Yecu owaco. Gin gipwonyo wun lwak ki cik eno-ni, ento gin dong pe cito tiyo kwede. Ento wun wuti kwede, pien gin nongo pe guniang koma dong gin gukwano akwana-ni. Pien jo-ni ca aye onongo tye lawyers. Lukwan ma malo me jo ma gitye ki digiri i lok me theology ento gin gikwano jami calo history pe giniang te lokke ni pe giyabo ngo pe giyabo tamgi me niang gin ma gin gicoyo ni meno dok peko eno ma tye i wi lobo ma dano tye kwede i kome. Peko pa dano en aye ni dano tye ki lok pa Lubanga i cinggi, giwinyo bene, gikwano akwana, kikwano bene i rwom ma malo i cukul ento nongo gin pe giyabo tamgi, gin gubingeyo history, gin gubingeyo story ma kicoyo-ni aye. Ento ngec i kom lok eno gin pe ngeyo. En gin omiyo Yecu onongo ni, Kong ayabo tam pa lukwenana wek gin pe obed calo lupwony cik ma gin gitiyo lok i cinggi, gikwano lok i cinggi, ci gin pe niang i tere. Ci oyabo wang lukwena, oyabo tamgi, ci jo-ni gucako kwano Baibul, gucako niang dong. Ci goyo lok ma pire tek ma aorowu kwede, kwena ma pire tek ma Yecu ooro ki lukwenane, en aye lok me ngut. Owaco wucak tito lok me ngut ki i Judaya, ci wuwek orum lobo ducu. Ci lukwena gucako tito lok me ngut ki bot Lujudaya ni wunguti. En omiyo Petero okato woko ci owacci wunguti wek ginabalawu gijwao, wek dong wucak bedo ki Kricito ma Lubanga ooro. Meno kwena acel ma Lubanga ocwalo Yecu pire ni dano gunguti. Guwaco ni lok me ngut ma kelo weko bal, ngut ma kelo dano weko bal. Ma ka dong inguti, en ni bal eno ma in dong ingut iye-ni dong iweko, ngut ma kelo weko bal. Pe ngut ma kiporo apora, pe ngut ma kiwaco awaca ki dog, ci kidoko ka timo gin ma kiwaco ki dog-ki. Ngut dong angut dong aweko gin onyo an dong angut i kom gin akit man dong aweko bal akit man ento dok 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 doko ka timone te loko ni ngut eni pe ngut ma kelo weko bal kit macalo Yecu ocoyo ngut ma kelo weko bal. Meno tyen lok muweko Yecu oyabo war wi lukwena wek gin guniang ginacoya gucak tito lok me ngut ma kelo weko bal. Wek doki wanen ginacoya mukene ma tye i Marako, i Matayo curane adeke cenge wacako ki i acel wagiko i 12. Matayo cura adek, lok ma i wiye waco ni, Lok ma Jon Labatija otito. Tyen acel, i kare meno Jon Labatija obino kun tito lok i tim me Judaya, kun wacci, Wunguti, pien ker me polo dong onyiko cok. Pien man aye dano ma yam lanebi Icaya otito pire ni, 'Dwon dano ma dange i tim ni, Wuger yo pa Rwot, wutir yone ocung atir. Jon yam onongo ruko bongo yer kinaga, kun tweyo pyere ki del, onongo camo bonyo ki moo kic ma i tim. Onongo pol dano gia ki i Jerucalem, ki i lobo Judaya ducu, ki lobo ducu ma tye cok ki Jordan, gimol gibino bote, gituco balgi, ci en batijagi i kulu Jordan. Ento i kare ma en oneno Luparicayo ki Lucudukayo gibino kun gimito ni en ebatijagi, owaco botgi ni. Wun lutino twol ororo, anga ma owaco botwu ni omyero wuring woko ki i akemo pa Lubanga ma mito bino-ni? Dong wuti gin ma nyuto ni wungut i kom balwu. Pe dok wucak tamo ni, 'Watye ki kwarowa Ibraim. Ko nen, awaco botwu ni, Lubanga tye ki twero me miyo gweng magi lokke dok likwayo pa Ibraim. Pi nyuto ni dong wungut woko i kom balwu. Ento ngat ma bino luba-ni tye ki tek kata woko, pe myero me mako war tyene. En bibatijawu ki cwiny maleng dok ki mac bene. Oderone me pyeto bel tye i cinge, en biyubo lerone, lorone pire. En biyubo larone woko maber, ci coko kalle dilo i dero, ento conge biwango woko ki mac ma pe to. Ya, wawinyo lok ma Jon Labatija otito bot lwak kakane me Judaya kare ma kioro en. Wac ni dwon ma dange i tim. Jon ocako tito lok me ngut i dye tim ata. Pe odonyo i Jerucalem. Pe ocito ka ka ma lwak dano onongo gin gilego iye, ka ma jwag ki ludito, lucesedo ki lubicops Gin gilego iye i Jerucalem. Jon pe odonyo kunnu. Pien Jon onongo ni jo ma lego kunnu-ni ducu ni weng myero kitit botgi lok me ngut wek gin gunguti anguta. Ci pe etwero donyo ka lega botgi. Jon ocito oyabo kanicane i dye tim i dog kulu Jordan i tim ata. Pien Jon kiyabo wange. Kiyabo wang Jon. Ka dano pe kiyabo wange, dano pe romo ngeyo gin ma kilwongo ni bal-li. Kadi ka bed en kikome aye tiyo, nongo bal dok doko gin ma mit aye. Gin ma mit, ma pire mit ma ka pe otiyo, ci nongo kene neko calo neko calo oryo pii, kecce neko calo kec kwon. Dano ma labal pe ngeyo gin rac pa bal. Ci Jon obino onongo lwak jo ma gitye ka lega-ni, ni gilego Lubanga-ni polle ducu ni weng ngate mo ma ngeyo rac pa bal peke. Ci Lubanga oyabo wang Jon oweko Jon ocako neno kit ma dano tye kwede. Jon oneno bal macalo nguu, ci bal bene nguu, nguu ma mwodo kwo pa dano. Bal tye nguu ma mwodo kwo pa dano. Ci dano nino ducu ka nguu opoto i adwol onyo nguu opoto i dwol dyang onyo nguu omako dano mo, gin ma dano timo aye kiyubbe me lweny i kom nguu-ni enoni mutimo bal i gang mo-ni nguu-ni eni myero kilweny kwede-o kineko. Ci omiyo ka nguu obino omako opoto i adwol pa dano mo, omako dyang, gin ma dano timo en aye dano won dwol dong oduro, won dwol dong oduro wuk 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 teleme te teleme te teleme te wuk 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 ci dano ma gin guwinyo duro gin gikwanyo jami lwenygi. Gikwanyo tong ki kwot, bila, tum, obuti, giringo icito ka ma odur kok iye-ni. Gicito inen ngo ma odur kok iye-ni, ngo mutimme pien oduro pe kok nono i piny me Acholi macon oduro pe kok nono teke iwinyo oduro loko kwo iye ni lyang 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 wuk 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 teleme te ituko inge ni bal madit ma nyinge to dong tye loka kuca. Ci meno aye gin ma Jon oneno. Jon onongo bal ogakke i kom dano, bal tye ka karo anyira reto piny, bal kayo awobe reto piny, bal kayo omege reto piny, bal kayo babu reto piny, bal kayo lutic pa Lubanga wa ki i ot lega wa ki i kabedo me tic pa Lubanga retogi piny, bal kayo lutic a gamente reto piny, bal kayo lutic mapat pat balo dato dano ata. Meno kite calo Jon obedo ka neno kwede kite wi lobo tye kwede. Nongo ngat ca tye akwita akwita ki bal, ngat ca kwite ki bal, ngat ca kwite ki bal. Bal oreyo dano duc i wi lobo. Ci Jon owacci, Ee, Lubanga owaco ni Jon dong oduro lwak ka otum. Lwak ka bur ma gilwongo ni bal-li otyeko lwak, Jon dong oduro. Ci omiyo Jon oputeo ki gang, oringo ocito i dye lum, ocako dongo dur Uktelebete ki leb tuggi me Judaya kunnu, kit ma yam gin gidongo ki oduro. Jon odongo odur i dye lum. Ci omiyo dano gucako twaro pien oduro ka okok myero in iring icit kunnu. Te cik pa Acholi myero iring icit kunnu ka pe iringo ka ma oduro okok iye ce in bene pe ikwango oduro, oduro ogik ki gangi cik wacci kibino kimako twonni kimako dyangi en aye kitero ki jo ma guringo i oduro. Pi man, dano otwere ki i Judaya, kit macalo wawinyo, dano otwere ki i lobo murumo Galilaya, dano otwere, gin giringo calo ruk, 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 ruk i dye tim, i dye lum bot jo odur ngo mukok-ki. Ka gin gucito onongo Jon tye ka cabbe acaba i dye tim i dog kulu kunnu ni dano otum, otum wa anyira, otum wa awobe, otum ludito, otum ya lutic pa Lubanga. Bal otyekowu liweng, wunguri, wunguri wek balwu kijwa, wunguri wek balwu kijwa, wunguri. Dano onongo gucokke ki jami lweny. Atero, tong, kwot, dano ocito oringo i oduru, dano ocito oonyo jami lweny piny ni wa, ci gin gucako wa ee lokke dok pat do, wageno ni gwok to mo aye otimme kany, kara to dok tye i komwa aye, pien bal aye to. Ma Jon otuco botgi ni, Wuto! Bal omakowu, bal tye ka mwodowu, bal tye ka kerowu. Wunguti wek kibatijawu, wek kijwa balwu. Mito wange tyen lok mumiyo Jon obedo ka camo moo kic ki otwongo ma i dye tim, bonyo. En aye Jon obedo ka kwo kwede, kun mato pii ki i kulu, kun opoko piine tye i te bute. Pe omito pii pa dako mo, pe omito kwon pa dako mo. Te lokke ni, Jon ocako kwere ki lubal, dano ma oneno mon macalo keni, lutedo ki dek ducu, dako ma kikeni, dako ma kite obedo lakeni, ma nino ducu ka otedo dek inongo koti tye i dekke. Kuti ma dako mo otero malakwang kadi ka itweyo lanuta kadi wa otweyo lanuta ni in icamo lanuta malakwang igweyo kuti pien tye kuti mo ma myero kong giteng ki i malakwang yaka kiket malakwang ento ka dako mo ma lacaca pe tengo malakwang tero malakwang wa ki kuti ka ikayo kuti malakwang dong ikwero malakwang matwal jo mukene okwero malakwang matwal pe camo. Pe onongo keni tye i dek eno neno malakwang macalo keni dong omiyo Jon oneno mon ma gin gitedo dek-ki macalo mon ma lucilo, mon ma lubal mogo tye ka camo en gin kwo mogo dong otedo gin okwalo akwala mogo dong otedo gin owilo ki lim me abor mogo dong otedo gin ah Jon owaco ni pe agudo gik ka dako mo i doga. Mon pe abicamo gik ka dako mo. Meno omiyo Jon okwero ginacama ma mon aye tedo. Jon ocito ki ginacama ma Lubanga aye omine ni cam otwo, cam dong kic ma i dye tim, mat bene pii ki i kulu, agulu pii pa dako mo pe ilut cingi iye. Meno kit macalo Jon oneno rac pa bal kwede. Jon oneno rac pa bal wa i kare-ni. Aniang ni mon mogo mukene ma yam gularre ma dong gin gimito ni gicam gin maleng keken ma anyiragi gudoko lukwele ma gin giyenyo lim ki tim me kwele gukwero wa lim ma anyira bino kwede gukwero. Wek man lim abor, pe agudo lim abor, ci ti kwede ki kunnu. Mon mukene anongo gi i lare kany ma gin gitye ki caden eno pe giye pe lim ca lim cilo pe amito ati kwede i oda kany. Meno tyen lok mumiyo Jon onongo ni gin obedo cilo pe donyo i doge ci Jon owaco ni wungut wutuc balwu, ci dano kong tuco balle, dano kong tuco balle. Ka in labor iwaci an labor ya, ka lakwo iwaci an lakwo Lubanga otima kica, ka lamero an lamero Lubanga otima kica, ka lanek dano iwaci an lanek dano ya Lubanga, Lubanga otima kica. An kom ducu balle, an lanyeko, an lamone, an laroro. Lubanga timma kica. Kong tuco balle ma Jon winyo ki yite, ka Jon tingo bol i pii, te lokke ni balli dong odong, dong olwokki. Meno aye tyen lok me batija pa Jon. Jon pe batija dano ma pe ongut. Jo ma pe gutuco balgi, ma gucito mere ka neno, ka neno mere ngo ma tye ka timme, gubedo mere ka nenone, ci gin otingo wot odok cen ka boko ni, Aneno laco-ni twon lapoya marac, aneno lapoya, wod pa Elicabet-ti lapoya. Ci pe gibatija gin, pien pe gutuco balgi. Ento jo ma guwinyo lok pa Lubanga ci guniang, guye, gutuco balgi yaka kibatijagi. Te lokke ni, Wa i kare-ni ka kibatija dano, myero kiniang kong ni dano-ni ongut-ti. Pe girimo batija i kom ngat ma pe ongut ma dok adoka ka timo bal. Mono tyen lok mukelo Jon i wi lobo. En Jon ocako coyo ka tekki ngat ma dong kibatija en nongo dong kicoyo me dok acikari me lweny ki bal dong. Tekki gibatija en ocoyo dok acikari dong dok dong ka tito lok pa Lubanga ni ada lok tye marac, ada bal rac, bal ma kit man lamera, bal ma kit man omera, bal ma kit man baba, bal ma kit man mama, bal ma kit man rac. Ci ka ngat owinyo olokke, nongo acikari okonyo, omiyo Jon ocoyo lwak jo ma gin gibatijagi i dye tim-mi ducu ni wek gulokke odok acikari. Cwiny weng obedo i kulu Jordan, kanya kipwonyo iye lumony. Jon obedo ka pwonyo iye lumony, coyo lumony pwonyo, coyo lumony pwonyo, ka dong gin guket gucito i kin gang ka lweny ki bal. Pe eno keken, wakwero lok pa Lubanga mukene ma tye i Marako cura me abicel ocako kwane ki tyen 11 wek wanen ngo ma Jon otimo i kare ma dong kioro en macalo kamanda ma tye ka lweny ma tye ka telo wi lweny i kom bal dong ngo ma Jon otimo. Marako cura abicel tyeng 14. Kabaka Kerode owinyo pire, pien onongo nying Yecu dong oywek twatwal. Kare ma Kabaka Kerode owinyo nying Yecu oromo piny dong ma pe me tuko tuko. Jo mogo giwaco ni, Jon Labatija aye ocer woko ki i kin jo muto. Jo mukene obedo waco ni, Jon aye nen calo ocer, en nen dok tye ka tino tic madongo dong kit man-ni. En aye mumiyo lakit teko macalo meno tye ka tic i kome. Pe en teko macalo dano cer, lungolo woto, wang guto, dano lutene guto, loko, Twak tango madongo-ni eni-ni nen calo Jon aye ocer. Kwan. Kwan icito anyim. Nen calo Jon aye ocer. Tyen 15. Ento jo mukene giwaco ni en Elia. Jo mukene obedo waco ni eni-ni lanebi Elia. Elia yam obedo tiyo tango madongo. Tic atine-ni eni, en nen calo Elia. Jo mukene ni en lanebi. Jo mukene waco gin-ni lanebi mo doki, lanebi mo. Cal ki ngat mo i kin lunebi macon. Nen calo lanebi mo, lunebi macon, ngat mo odwogo ki i kingi. Ka Kerode owinyo pire, ci owacci, Jon yam atongo wiye, en aye ocer woko. Kerode owaco ni, Jon yam atongo wiye, anguno wiye litup. En aye ocer. Pien Kerode yam ooro dano gumako Jon, gutweye i mabuc pi Kerodia ci ominne, dako pa Pilipo, ma yam okwanyo me bedo dakone. Pien Jon owaco bot Kerode ni, Cik pe oye ni ibed ki ci omeru. Kerodia obedo ki keccwiny i kome, omito neke woko, ento pe otwere. Wawacci Jon obino okato ka lweny ki nguu. Nguu ma onongo ogakke i kom dano, dok dong wa i nguu-ni okayo wa lutic pa gamente ducu. Nguu okayo ladit lobo ma gilwongo ni Kerode oreto piny gin ki dako ma ci ominne. Nguu tye ka mwotogi, ka mwotogi ma pe me tuko tuko. Jon ocobo i komgi ci Jon owaco ni, Wutimo kuman pingo? Cik pe ye ni in ikwany ci omeru me bedo dako ni in Rwot. Cik pe ye. Meno i cawa ma Jon otere ka lweny ki nguu ma omako Rwot-ti gin ki ci omine. Dano onongo gin ginginyo anginya calo cet ot amaro. Pol dano ducu gingeyo liweng ni Rwot tye ka timo bal, pien dako eni dako pa ominne, en dok okwanyo dako pa ominne pingo? Ento pe iromo lok pien tye jami mogo mukene ma ka dano madit, dano ma kiworo, dano ma tye ki twero ma ka iloko i kome ci tuki timo gin mo i komi nyo romo neki bene dong dano pe waco. Dano dong nguru kwede angura laliling. I kin gang dong ginguru kwede angura. Lok ka Rwot-ti to pe ber ba? Tic a Rwot-ti to pe ber ba? Ento pe iwaco bote. Dano nginye kwede anginya calo cet ot amaro. Acholi waco ni, Nginye kwede anginya calo cet ot amaro. Pien cet ot amaro, ngat mo ma waloko iye pe. Wadaa bene pe ingulo. Ka ngat mo obuko cito i ot amaro, pe bingulo laa. Dano nginyo anginya, dano neno wang awote, ngat man manyo wang awote, ngat man manyo wang awote. Pe itwero loko gino mo, pien itye i ot madit, ot ma pe myero ingul laa iye, ot ma pe myero iwacci Ot ma pe itwero dwoko dugu ni ngat mo obalo piny-nyo, pe iwaco pien ot-ti ot madit. Meno kite calo Acholi yam onongo woro ki ot Tamar. Ci wa ingiye kede angiya calo ocito ot Tamar. Ento laco mo acel yam aye okwero nginye kwede-o. Laco mo okwero nginye ki cet ot amaro pien onongo gin dong tye gin aryo keken gin i mar. Gin aryo keken i ot. Latin mo obedo pe ma wek kileng cet-ti ki wiye ni latin mo dong nen calo otimo tim atata. Gwok mo obedo pe ma obuto i doggola kany wai gwok mo nen calo dok otimo atata. Joni gin imarre keken. Nyo dong nginye kwer ci wa idalo wa awaco doga o. Ci waco mm mara gini ka pe in ci an. Iwinjo gin anyero waco gini ka pe in ci ngo? Ci an pe wan adi keken wan i ot keken otye i ot kany ento dok ileng anga? Ci i Acholi in pe iwaco mono ma inyeri ma bene ka i Acholi ci iwaco ingeri iwaco wiye wiye oywayo ngo wiye ywayo yamo onongo myero pe olok lok ka kit meno dok dok iyeto nyeri aye pingo waco ci tic pa Rwot-ti gin ki Ber. Ina, ina dano nginyo anginya ni lutic pa Lubanga ma gitito lok i kom abor gidwong ata i wi lobo kany. Eh, jo ma gin gilingo i Jerucalem-mi lubicop pe i kingi, jo ma gilwongo ni ajwagi ludito. Ajwagi ludito te lokke ni lubicop eno, nyo lu-archbishop gin eno. Meno aye ajwagi ludito. Gitye ma ka gin gubino kimwolo amwola His Excellency opwoyi mada kipwoyo apwoya keken ci gidoko kun gineno nyeri tye ka bedo ki ci omin. Ento tic pa Lubanga pe twero waco lok ada bot labal. En omiyo jolo wa ni an pe abedo calo jo ma gin giwori i kom balli-ni, an awori macalo Rwot pa kaka, in idit, awori, paconi aworo mada, ento balli aye pe aworo. Te lok ni kadi ka in latic pa Lubanga ma itye ka tiyo tic pa Lubanga, pe iwor bal pa dano. Iwinjo wa? Wor dano aye. Dano moni ka tye i rwom moni ma kimine kono rwom me tela, kono rwom me ngo, wor en pi rwom me enoni. Ento balle ni pe iwor. Ka dong odoko ni bal ba, wacco wek ikony. Tite, kete piny wek ikony. Pe bed idaa adaa i wiye. Iwaco mere awaca. Nongo iketo bene piny, macalo Yecu owaco ni, Omeru ka obalo, kete piny wun aryo, ci ipore i kome ititte gin ma en otimo-ni. Ka ineno oye ce ongut, ci inongo omeru. Ento Jon pe guye gin ki Kerodia. Pe guye. Omiyo kiniga omako Kerodia, owaco ni, Laco-ni lero wiya kuman pingo? Laco-ni aye lero wiya jon ajona ma mwa ci Kerode onongo ni olero wiye okwanyo Jon ocito otweyo i mabuc otweyo Jon i mabuc pingo otuco pi abor-gi olero wigi. Ci omiyo i nino ma Rwot dong oyubo, ka ikwano ocito piny, inongo ni Rwot oyubo karama madit me nywale, nino me nywalone. Olwongo ludito kal, ludito madongo, abembem gubedo kwede kacel. En nya pa dako-ni ca-ni ni ma ngur okayogi gin ni jo-nu gin ki Kerode obino ninginyo lamalo mo en gin oweko an awaci lamalo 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 pe kimyelo i ot pa Lubanga lamalo gin to lamalo aye oweko gingut jo-nu. Anyaka-ni onginyo lamalo, onginyo lamalo, onginyo wi dano ducu obale oting ting aa man nyaka anga, aa anyaka man aa man nyaka anga ci dano oyaro ayal. Kobedo ni ka in imito neno ni ludito lobo ma gin tye ki lim i jebagi omyero gurwak cinggi i jeba, omyero ngat mo obin omyel myel malik myel myel malik ma twite ma timme ata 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 ci ineno ludito rwak cinggi i jeba oyotoyot me cito ka timo ngo? Ka yalone dog jeba mito yeco ma nongo ni lobo gire maro gin marac aye. Ludito pa Kerode guyenyo dog jebagio ka yalo myel pa nya pa Kerodia-ni. Ento Rwot dong oneno ni gin-ni dong tye lamal twatwal ma ka kicene dong pe aromo yalone. Gin-ni dong an akwongo akwonga, dong abikwongo akwonga. Okwonge akwonga kun waco ni, Gin ducu ma ibilega abimiyi, kadi bed nucu kerra. Rwot okwongo akwonga dong i nyim anyaka, anyaka mo matitidi mo, latin nyako mo matitidi mwaka apar ki wiye keken. Rwot kulu okwongo akwonga i nyime, abimiyi kit gin mo keken ma dogi dong owaco. Kadi ka bed but kerra ma iwacci nucu ka lobo ma an atelo-ni kipoko ni rum, in dong ibed kabaka ma dako tungcel, an dong abedo kabaka ma laco tungcel, abimini. Tyeng 40. Wek wi Rwot oballe-o. Nyako okato woko openyo minne ni, Abilego gin ango? Odok iye ni, Leg wi Jon Labatija. Nyako kite calo anyira nino ducu pe moko tamgi oyoyoto kong cito moko tamme wa ki bot anga? I bot minne ka imito ngeyo mung ka anyira ci cit mere bot minne ci icinongo mung kunu ka ipenyo wonne matwal pe ibinongo mung anyaka. Ci anyaka ocito wa bot minne owaco ni, Rwot dong okwongo twon kwong mo madit ma pe me tuko tuko, ci an dong aleg ngo? Ci owacci, Leg wi lakana, leg wi Jon. Wuneno ni gileg wi ngo? Pe kom Jon, ento ngo? Wiye aye kileg. Ci dong ka kilego wiye, kitingo wiye dong i mini, nongo kome dok pud kwo. Dako-ni ogono yo mabor kit me neko ngo? Latic pa Lubanga dong. Ci anyaka-ni oringo ocito bot Rwot owaco ni, Amito imiya wi Jon i Becel, cwalo Becel wa imiya wi Jon kany. Rwot okubo wa iye ma Jon wiye aketo kany nongo Jon-ni dok kome tye kwene. Nongo dong ineko. Ento pi en dong atimo ngo? Akwongo i nyim ludito madongo ma giwinya, pe akwongo i mowu, dong pe atwero turo kwonga. Ci owaco ki acikarne wa cekel wi Jon kany. Acikar ocito omako Jon oreto piny, onguno wiye riki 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 ki pala mabit calo kingolo dyel. Ka itingo wiye iketo i wer icwalo bot nyako-ni, ocwalo bot kabaka, kabaka owaco ni eno wi Jon. Jon dong remo kekene i dye ot. Lukwena pa Jon otingo Jon ocito oyiko Jon labongo i wiye. Meno aye tek pa bal me abor. Wek awacciwu ni, bal muguno lwite ocito matut, ma lwite ocito matut ma kadi ka iwacci in lanak yen, igol te lwit yen paka wa i ngom, pe inongo ka ma lwite abor ogik iye. Abor lwite ocito matut matut dok tut. Wa i kare ma waloko ni bal mudonyo matut ma obalo wi lobo, mureto wi lobo, oreto anyira, oreto mon, oreto co, oreto lutic abembem mapol ata, oreto wa lutic pa Lubanga, en aye bal me abor. Bal me abor. Gin oweko okelo lwak caro madwong ata me ruk i wi lobo ma in ineno anyira oballe-o, ineno ka woti wai pe dok nyak ka dano. Nongo oruko ki ruk mo marac adada-ni, ruk-ki eno-ni tye sign language, tye leb me lanyut ma kinyuto anyuta ni eni latim abor. Ki ruk mo keken ma dong ineno ruk mo marac ma kite dong pe niangi, ruk eni tye ka loko lok i kom anga? Tye ka tito lok i kom abor. Meno kite calo lwet abor odonyo kwede. Pien abor dong oloko lwala, ooyo remo pa latic pa Lubanga. Ci meno aye kit macalo Jon ocito olwenyo ki abor wa i kom Rwot, pe ogiko lwenye i dog kulu ka ma obedo ka tito bal bot dano. Ocito olwenyo ki abor ma ogagge i kom Rwot, kayo Rwot ngur ka dong oreto dano i ngom. Ma en ngeyo ni wegi tol bene tye ma orumo piny kany, gwok mo bibino ka cobba, ngur kai, nyinyi, tingo wange neno kwene, neno neno nge, neno piny ka gwok ngat obino, ka dok dwoko lake dok i komi, dwoko lake i komi ka tingo wange ni anga ma bino, mono kit macalo ngur rweyo kwede ki dano yam. Kwara ma kilwongo ni Ogawa Beo ocamo nying ni lukwac moi pien en oneko kwac. En kwac ma en oneko-ni jo-nu otire ci ocobo kwac ci ruk ki kwac dong otugi timo ngo? Otugi mako en odolo en piny i ngom. Ma kwac dong tye lwete ki tung cel tye ka tye ka ryenyo wange pien kwac myero igol wangi lwete tye ka ryenyo wange lake tye ka nguto totoko kenyo ruk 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 en oi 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 ngat mo pe. Ento latek cwiny mo owoto wa ni, Oo, wuneko dano ki i komwa, wuringo wubino ma cwinye tek, ka obako abaka liruk, ka oolo kwac ki i kom kwara, ka kwac oto kenyo, en bene tye ka to atoya ki ret kany i putput. Oti oto ma alama me lweny ki gin mager tye i dye wiye kany ma omoro liweng. Meno ka yam yam nguu rwenyo ki dano ka cwinyi pe tek pe icito ka lweny ki nguu ma okayo lawoti dong pien ingeyo ni dok obitime nining obilokke dok i komi. Ci omiyo Jon oneno onongo ni nguu-ni pe neko Rwot ki i koma pien ki cibo mito ni an acito alwenyo ki nguu-ni. Ka Jon aye ocito ocobo nguu ki i kom Rwot, Rwot dok okeco ni pingo kicobo nguu ki i kome. Ineno kit ma dano neno kwede piny ki long? Ka in iwaco dano pi gin mo marac-ci, en dok kenyo akenya i komi. Ma kono wa ia omera nyo lamera di ikonya akonya-ni, peke dok kenyo akenya i komi. Ci Jon aye ocito okonyo Rwot. Pi man bene, wun ma wulwenyo ki bal ma Lubanga dong omiyowu tong me lweny ki bal bot lutic pa Lubanga, en aye leb. En aye ngo? En aye leb. Mono tong eno, pien Jon dong olwenyo en ki tonge, tonge obedo tong leb ma Jon aye ocobo ngone ki lebe. Owacci, Rwot, pe ber in me bedo ki ci omedo, meno tye gin me kwer. Ci ocobo ngo? Ocobo ngur dong. Pi man bene lutic pa Lubanga ducu ma gin gitito lok pa Lubanga, gin gitye ki jami lweny i cinggi ma en aye lok pa Lubanga. Ma i lok pa Lubanga eni-ni, in pe iwor gin ma ngur ma dong tye i kom dano, pe iweki. An dano wa ya leba bit. Eh? Pol dano wa ya gucope lebe bit-ti. Leba bit pien tong ma kimiya-ni en aye me timo ngo? Me lweny i kom ngur. In icito ka lweny ma pe ipako lak tongi? Myero ipak lak tong obed mabit ma kite kiwaci lyelo wi. Yam itwero lweny ki nguu? Ci omiyo, meno kit macalo Jon olwenyo ki nguu ma gilwongo ni Baal. Pi man bene lutic pa Lubanga pe watom nguu atoma. Baal otyeko dano i wi lobo kici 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 kici. Baal otyeko dano. Ka in imito lweny ma imito loyo nguu ma kilwongo nyinge ni bal ye gin ma Acholi lwongo ni kolo man gwok. Kolo man gwoki en nongo dong ka iwinyo acwali waco ni haa maca dong kolo man gwok te lokke ni gini ca dong ngo tek ma pe dong twere tek ma pe twere ci dong ka iye kolo man gwok ci in ibilwenyo ki nguu ma kilwongo ni bal-li. Jo mapol gin gukolo man gwok. Jon bene okolo man gwok. Yecu Kricito otimo ngo? Okolo man gwok. Lwak lukwena mapol ata joni gukolo man gwok. Togi to me arema. Eh? Stefano okolo man gwok. Kare ma okato ka tito lok bot lutuggi ma obedo ka tito lok bot kakagi, ka owaco wun yitwu ding, pe wukwano ginacoya wuniang, nicakke wa i kom kwarowa Ibrahim, o kwede wa i kom Moses, nio wa tin, wuo wa i kom Kricito, wun aye jo ma kioro icwalo larre botwu. Pingo wubedo ma yitwu ding kit enoni? Kiwaco jo-nu okayo lakgi ci gutingo lagweng me cito ka timo ngo? Celo Citefano. Ci kicelo Citefano kitugi nekone. Citefano otugi kolo laco mukwongo kolo mar gwok ki i nge Yecu en aye ngo? Citefano. Ka wabino i Jeriko, ka wabino bot jo ma gukolo mar gwok ki i Uganda kany, Lucaden remo ma dano rubbe ruk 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 mwaka ki mwaka ni gicito ka kwero ninogi ni jo-ni jo ma gukolo ngo? Gukolo man gwok jo-ni gukolo man gwok Dano kwero nino pa Daudi okelo gin gijil doi rwot giruko gicito pa i mol pien jo-ni gutimo ngo? Gukolo mac gwok. Dano cito i mucwini ka kwero the late Archbishop Janan Luwum ninone ki lak mwaka pien otimo ngo? Okolo mac gwok. Jo ma gukolo ma gwok ma kipwodogi apwoda, kigoyogi, kitweyogi i buc calo ladit Yusto oturogi ma gutito en daa en ma wan watye ka loko pire kany. Jo-ni guneno can i ot buc ma pe gutwo. Meno jo ma gukolo ma gwok. Ka imito konyo dano ma imito konyo kakani, ye ineno can kolo ma gwok te lokke ni can. Ye ineno can ci ibikonyo kakani. Kwero cobo, lukwero cobo laa me gineko Yecu iye, wan wato iye. Lukwero cobo yo. Lukwero cobo kanyo, Rwot aye oneno can nongo wan Wan waneno laa ma Lukwero lukwero cobo kanyo, yo. tunu cobo kanyo. Laa ma gineko Yecu Aye laa me kwede. Yecu kwede. kelo ba, twon ca okanyo rwet aye oneno can ai wan wamako lukwena ocobo otyeko twoni ya aila ma Yecu okelo lukwena ocobo twoni ca okanyo rwet aye oneno can ya lukwena ocobo twoni ca okanyo aila ma Yecu okelo lukwena ocobo twoni ca okanyo rwet aye oneno can ya lukwena ocobo otyeko bulo do Ayila ma Yecu okelo aye, kun ocako kanyo Rwot aye oneno can ya ma lukwena cobo. Gin ma mitte ma wek wan waniang en aye ni, ngo ma gilwongo nyinge ni jok ma en aye lapok bal-li, Catan pe mito gin ma gilwongo ni ngut. Catan pe mito jiri me ngut. Jiri ma gitito ni dano ongut owek bal, Catan pe mito, pe bene mito winyone. Pien meno aye gin ma poko en ki i kom dano. Gin ma kwanyo balle ma en eketo i kom dano ki i kom dano, Catan pe mito winyone. Catan mito winyo jiri aboda wic mogo ma kitito. ni Lubanga miyo lonyo, Lubanga miyo tango, Lubanga timo gin mo, kibedo ka pango pango lok pa Lubanga apanga kom kut me lok pa Lubanga en aye ngut ma myero in ituc atir ka maleng, ngut aye dong kelo tango, dano ma ongut nongo pe onongo tango. Tekki dano ongut tango madit madit en aye ngut pa dano me poko dano ki i kom bal. Meno aye tango madit mukwongo ma Yecu kwongo timo i kom dano. Ka dong tango mukene kono dong icang acanga, kono dong oryemo cen, kono dong otimo ngo, dano ma ongut en aye tiyo en. Bene amito awac botwu ni, i wi lobo kany, jo ma gin lucwak Kricito aye dwong, lucwak aye dwong, ento pe jo ma guye, ma gumine iye, jone nok. Watye ki odilo ma lutuk odilo bedo dano apar wiye acel keken. I tim acel nongo tye dano adi keken? Dano 11 keken. Ento dano 11 eni ki i wi lobo, jo adi ma cwako dano 11? Eh? Otingo piny ata ka ibino i Africa kany, inongo jo ma gicwako dano 11 ma tye i Man-U-ni otingo piny ata. Ka icito bot i lobo pa muni kunu, nongo otingo piny ata ma ka itye ka nyuto tuko odilo ci ineno dul dano ma ocokke ni liweng jo-nu pe lutuk odilo, jo-nu lutim ngo? Luneno lucwak odilo aye, lucwak odilo aye dwong ento lugwe odilo nongo ngo? Jo ma nongo dok keken jo 11 keken. Pi man omiyo bene jo ma gicwako Kricito acwaka mere-ni, ento pe gitimo gin ma en mito, dwong mere ata. Dwong ata. Lucwak odilo wiwa ni wan watye i dul wan watye i dul timwa aye ngegi wan timwa en wan timwa en ma inongo kilwenyo iye bene ma ka kitye i caa me neno odilo kiti eni in inongo jo 11 ma tye ki odilo i tyengi ka caa ma ginongo ret-ti nongo gin tye mere i kome tekki jo 11-li omoto. Jo ma cwakogi ki i wi lobo-ni weng nongo gua malo ki i kom odok, Woo! Woo! Waloyo! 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 Gidoko i kom odok. Wuloyo ki i kom odok-ki? Eh? Wun wuloyo ki i kom odok kun jo-ni ca ma nongo awoto-i otura atura kong otime ni tye wa i England ka ca. Lutwa, wuneno tic pa lucwak odilo-wa. Pi man bene, i wi lobo kany lucwak ngo aye tye? Lucwak Kricito aye dwong, ento kom jo ma gitye ki odilo me ada pa Kricito i tyengi ningo? Jone nonoko mo. Jo ma ginongo awano iye bene nonok. Naka nongo abedo ka kwano jo munongo awano i tyengi, onongo awano i tyengi nonoko mo. Pe gipol. Eh? Wabedo in iwinyo aye kin ocwako odilo aye. Ki i man yu mono awano, awano tye adi? Awano ni jo ma gitye agweyo odilo onongo ko pe lago cim. Omiyo ka in imito bedo dano pa Kricito, bed dano munguti ci idoko dano ma tye ki odilo i tyene. Tekke in dano ma ingut i kom bal, ipokke ki bal, nongo itye ki odilo i tyeni. Ento ka in pe ingut ma icokke wa ki balli ducu, in lacwak odilo aye. In odilo pe i tyeni. Pi man, Lubanga tye ka yenyo jo ma gin myero gubed ki odilo i tyengi aye, odilo me ningut. En Lubanga tye ka yenyogi. Lok eni tye pigi. Ipworo Rwotwa Yecu. Ka wawinyo lok eni-ni, lok pa Lubanga, ma wabitiyo kwede, ci Rwot ominiwa gum. Ka iwinyo lok-ki bene ma itiyo kwede, ci Lubanga omini gum. Wero wer me agikki. Joni ber pa Lubanga ni wek alim yweyo. Ber pa Lubanga. Kica pa Lubanga ni wek alim yweyo. Kica pa Lubanga ni wek alim yweyo do. Ber pa Lubanga. Yin limaro an ber. Ber pa Lubanga ni wek alim yweyo. Ber Lubanga timo ber ni wek anguti balla. En me wek atucu balla. Ber pa Lubanga. Ber Lubanga oro won kwo ci pi balla ya. Yin limaro an do. Kica pa Lubanga ni wek alim yweyo. Bot jo ma gin gimito loko kwogi bot Lubanga, ma gin gimito donyo i lain me ngut, gin gulub lok man ma aloko-ni wek gudyer kwogi bot Lubanga. Kit macalo jo mapol gubedo ka timone dong, wac ni an tin aye Yecu me bedo lalara. Akwero Catan ki ticce ducu. Alegi Yecu, timma kica i kom balla. Lwoka ki remoni me wel madwong. Gonya ki i bal ma yam atimo ma akwiya in. Alego man i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Jo ma nino ducu gimito kubbe kwedwa i lok mukene nyo ka iwinyo cwiny me larre ilarre, onyo imito larre ma kun mito kong wanywaki. Ci iromo kubbe kwedwa i namba cim man, Jero abiro abiro aryo, 3 8 8 8 3, 0 7 7 2 3 8 7 8 8 3, onyo 0 3 4 4 8 1 4 7 7 8, 0 3 4 4 8 1 4 7 7 8 onyo email address ceroriginal1947@gmail.com ceroriginal1947@gmail.com Iromo rwatte kwedwa i namba-ni enoni ka ineno i wi kwena ma megwa ma wacwalo nongo namba-ni tye iye i yamo. Wamiyo kare bot latelwa i lega wek olorwa kacokke me legawa ki lega. Walego. Ai Wonwa, timwa kica. Rwot Lubanga ma twero ducu, mari, kicani, gummi pud tye i dyewa. En omiyo wabedo pud tye kwo nio koni. Pien jo ma dong kwogi pe i komgi pe dong gitye ki kero me yubo kwogi doki wek odug owiny lokki ka guto labongo lok ki Rwot. Wan ma watye kwo, iminiwa wek wawiny lokki ka karewa bene romo wek wato ki lokki i kwowa. En omiyo wadwoko pwoc tutwal boti pi weko kwo meri pud tye i komwa. Wapwoyi pi winyo lok meri ma wacamo kombeddi Rwot i nino ma tin-ni. Lubanga ma twero ducu in itye ki tyen lok pi ngat acel acel ma iweko en bedo kwo. En omiyo paco pa minwa tin wacamo iye lok ki Rwot Lubanga wek okelliwa alokaloka. Wek ominiwa kero me tito lokki, pe waling, pe wamwong, pe waum ka duku. Watit atir wek rokwa me Acholi, rokwa me wi lobo, gin gulok kwogi gudug tung boti. Ka ngwec tye boti keken Lubanga, yo tye aryo, acel me ka Catan, ka iringo iye icito ipoto i mac, acel me ka Yecu, ka iringo iye matek cito idonyo i gang kwo. Wek wan ducu waring ngwec i eni-ni wacit i gang kwo, Rwot Lubanga. Niwok ki i konyo luwotwa ma nongo gin cito ka poto i mac, wapegi woko watittigi lok ada, wek gulok kwogi gudug boti. En omiyo i nino ma tin i paco pa minwa, ipwonyowa ki pwony me pal cwinyi macalo meno, Rwot. Deyo obed boti. Deyo obed boti in Lubanga makwo, ma marri pud tye i kom lobo, kicani pud oteno lobo. Rwot nen ka ceng ia malo ki i kom ker, pe tye ngat mo ma dok biringi ni amito ye in, pien nongo iloro dog kica. Rwot Lubanga yabbe bot ngat acel acel, wek olok kwone me dugo tung boti, ai Rwot. Gin ma bene gujolo in i nino matin ma guloko niyegi tung boti, Lubanga jolgi. Kwany nyinggi ki i buk me to, Co nyinggi i buk me kwo aye, ai Rwot, wek gucak lubbi ki ada. Lubanga ma lakica ma pe tum gin ma tye ki yec mapatpat, in keken aye itingo yec pa ngat acel acel. Lubanga ma lakica ma pe tum meno legawa eno, wapwoyi tutwal, deyo ki pak obed boti. Lubanga ma lakica ma pe tum winywa ka walegi, pi nying Yecu Kricito Rwotwa. Wan ducu wawaco deyo. Deyo obed bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo ki con ki con, ki ci tye ka meno, nio koni, ci bibedo ka meno, nino ma pe otum. Amen. Kacel kica. Pa Lalarwa Yecu Kricito, mar pa Lubanga.